Ahi han mutuk uma rua iha suku Laisoro Rai de Baixo, postu Matebian, munisípiu Baucau, domingu ne'e. Inséndiu ne'e akontese iha loron 15 fulan Juñu tinan ne'e, mais ou menus tuku 1 ho balun meiudia, ahi han mutuk uma hela fatin no armazén ida iha aldeia Daraoma, suku Laisoro Rai de Baixo, postu administrativu Matebian, munisípiu Baucau, rezulta sasán uma laran labele salva tanba dook husi komunidade. Relasiona ho akontesimentu ne'e, xefe suku Laisoro Rai de Baixo, Júlio Farcos Pinto, relata ona ba iha autoridade munisípiu Baucau no parte autoridade protesaun sivíl hodi aselera prosesu apoiu ba emerjénsia. Nune'e mós xefe suku ne'e haktuir kronolojia akontesimentu inséndiu. Relasiona ho ita-nia komunidade ho naran kompletu Agostinho Gomes, ne'ebé maka hetan inséndiu iha horisehik, mais ou menus tuku 1 liu minutu 30. I rezulta nia uma ai-han totál kedan. I nune'e mós la salva buat ida husi nia uma laran. Tanba ita-nia komunidade ne'e dook husi, hela dook husi ita-nia sosiedade, inklui autoridade aldeia, delegadu, delegada sira. Entaun, horisehik kedas ha'u simu telefone husi xefe aldeia katak ita-nia sidadaun ida hetan inséndiu. Entaun, ha'u konfirma. I sasán saida maka estragu sira ne'ebá. Entaun, primeiru, ita-nia komunidade ne'e lakon ninia osan montante 1700. Depois, ai-han ida nunka salva, roupa, inklui ninia rekening ba idozu nian ne'e. Ida-ne'e maka grave husi ita-nia sidadaun. I depois liu ida-ne'e mós ita halo kedas dokumentasaun ida. I manda kedas mai iha autoridade munisipál no autoridade protesaun sivíl para atu nune'e bele fó apoiu ajuda umanitáriu ruma ba ita-nia sidadaun ne'e. Ita-nia sidadaun ne'e kan be idozu ona ka lae. Ne'ebé nia sunu hela ahi. I sai ba liur maka ba atu ba to'os maka depois hela, depois aproveita anin boot sira ne'ebá. Entaun, rezulta ai-han uma. Entretantu, Komandante Operasaun Protesaun Sivíl Munisípiu Baucau, Francisco Viana Freitas, hateten, ekipa Autoridade Protesaun Sivíl to'o ona iha terrenu hodi halo asisténsia no rekolla dadus hodi apoiu emerjénsia ba vítima. Ligadu ho inséndiu ne'ebé akontese iha Quelicai Matebian, horisehik meiudia mak ami simu informasaun de akontesimentu inséndiu ne'ebá. I ami mós koordena kedas iha horisehik lokraik. I ami-nia ekipa mós arranka kedas ba fatin akontesimentu ohin dadeer-saan, para identifika oinsá ahi ne'e mai husi ne'ebé maka akontese inséndiu. Depois ita sei hein sira tim verifikasaun mai fila fali, ita bele hatene loos. Automatikamente tempu bailoron ona ne'e sempre akontese. Kuandu ita la toma atensaun, dala ruma bele ai-han iha fatin seluk, bele lori ai-han, bele akontese ai-han. Ou bele mós deskuidu iha uma laran, bele akontese mós ai-han. Ne'ebé ami ekipa iha nafatin, halo hela asesmentu no fó apoiu emerjénsia. Uma ne'ebé ahi han ne'e pertense ba vítima Agostinho Gomes, ne'ebé daudaun ne'e evakua ona ba iha família nia uma. Feliciano Venâncio Belo, GMN.